Norok ni saya Khutung Bai norok maya dia. Tak Khutung Bai. Kotor no mau tak kaisa ni na jar ke situ mau jaga. Khutung Bai malah yang mana? Tutui ni. Tak Khutung Bai. Norok je tak Khutung dah. Hello, Babsong, Bahai Tongbai, Wansugo, Norok Jotono, Kahno Tongbai, Nay. Babsong Norok, Tangan Lugai Mankana, ang Bokokno, Norway Ser Hanan and I, Genke. Abo Prai, Duidini Kasam, Onkana, or photo, Norjoton Nuka. Abonka, Kumulungo, BJP Rock, Tripurani, CM, Dr. Manik Shaha Jino, Logetuyoi. Roadshow claimani. Ang abono tuh no kisah kok sana nemu sungka. Kubang ma komen hajar komen jungluka. O foto no tuh yoi. Ba o kumulungo roadshow claimana no tuh yoi. Nadi jaga Tripurani. Kaisa rajyoni CM Chief Minister thangmani jagawo Jung borok busunu onokun ekta party ni mane parawa asukoi program khaimani si abun slide double boroknu tabuk to BJP ke Tripura bai contest hayada pia je jaga Dr. Manik Saha CM khud bai thang tongmani jagao je borok bangmani slai Tripura rokni ba je kun ekta party ni Cikon gerwa soba datam hin parawo umani nogo umani abone selai borok banggu uje rocho ni selai nge tini ang jora abone wansugo BJP ni boy ba 2028 roke pas payano 2026 je TTADC 28 tane bisingo 28 tane nan hene borok to chiri goi tongo Bebag jagao no bason dikhanke 28 ta ni jagao 28 ta borok no nabai nai hino te kuskuri khata motha ni bago kuskuri kha joto borok nai paibe kha inke motha inke aro thalibu phangse basajak ang okok samar khnawoi joto okok samar no thumsa khlayo ang o photo naioi ko photo ta o photo naioi ang belai wansung mung bokhorgo ma dakha haisi Manadi je tabuk Jonojati Murca undi jesa Murca undi je kuno jaga borok program khlaiga hingke o program bo CM thangnasi nango CM sara hingke je o kuthum san jaga mosom san jaga nukmani o mosom san jaga phansi tonglak koroi borok ni logiwo Asuk mane borok tamu okhori yang khabo na borok ni boy paina ni ngoi tongkha mane jung sarai nukha borok ni boy paina ni bisi jora kori kha je ADC 28 ta borok nanani 2026 o imang borok ni bo haino erang imang si o 2028 to taisa borok ni government sanamnani abo borok ni bo erang nani faising thangoi tong haisi jungje borok ni logi borok nungmani bai o kok saota jungtabo haida acha norono sala Tripura o government saboni BJP ni abo sungjotono kamgo sayamar na BJP ni yada pia chung nai na khengke ai u motharok se government chalok na hema tong motharok se government chalok na hema tong BJP ya pia BJP government au nai na khengke mothasi government hai BJP hingkai mungota kebeng nai bodolong kata borok khai abhai sinugu borok amsukai mothano amsukai mane jekono jaga kirimani sung si jaga tongo bole borok jekono program khlaiga hingkai jekono ongkha hingkai borok motha khali motha bai challenge motha khaine rok bai ta Tripura motha rok bai borok ni
একটা no kiri mani borok bo sawai mano o CPIM Congress hingke Asuk borokno tokkori maya do borokno tokkori mane hingke motha simano tokkori mano borok bo sawai mano obo sarai sarai ke hingke aboni bagano borok khali motha no kiri jago jekono jaga motha ni kok borok sanasi nangnai borok o sisu sono sogoi tongja khumulung hai jagao bai thang logi o CM tongmani yagulo phanosi mosom san jaga borok khumulungo poddobubar borok barinai hinchao taklai 2026 ni ADC election o khumulungo bo BJP dokhol khaina 28 ta si dokhol khaibe ne borok no ta all Tripura o ADC elaka o borok dokhol khaibe ne poddobubar bari sinai borok Kya omsu borok bai to bari mangla khai ma tong bai song borok bai ma tong ha CM bai thang tong man jaga si osun jaga borok o borok bai da no poddo bobar bari na ni o borok bai da belai Lachima singja haisi belai muni ko thok haisi amsuk rajyoni khorcha CM tong mani jaga chair khali andor note ese video phonong nai ang last se bote sa phonong nai bono CM kok sawai tongo chair khali tini khumulung abo to nukha tung belai Lachima singja tini khumulung go simia tini tekesa nukha na bikas siri khogoi tongmani kebota kutul bai de kutul khairi ganai maya hingga borok no hamjakliya norok no hamjakliya public o public o tiprasarok sawai mankha norok tamok khlaiman tiprasani bagoi norok tiprasano tamuri oiman o public pori baikha norok no buji baikha mosburi oi thangna nangkhana norokni program o tini norokni kok si khanana nailiya tini kok khanari maliya norok ta thangbai de thangga hangke riganai maya hangke o borok bo o sala riganai no phan nong ni di babo nungri khang tlang thanai ta riganai nana bagoi baksa sugoi tongkha baksa hangke tor nini riganai ang paimi ade guli mar riganai nei thas thangbai kha jao chair khali o Lachima singsa kaisa sitting government ha kaisa sitting government Montri kok sawai tongo CM tongo patta relia abong kha public norno buji kha public chunghai jonogon chungtong ko sungtong nai tabuk wansukha haisi norok tiprasano baba chika thulu simiri oi tongo norok tiprasane bagai amon kuno khlai malia 8 বছর চলে হই দং তাম khlai ka ba abo sawai manga o public nini o meeting go asugoi nini faltu bason no khanawoi aro nu future o bahai klai thangnani o bason norok ni thani kuroi norok ni ekta no kok phayo ADC dokhol khainani Tripura mothano kurnani abona karoite boroktam sorongna tongba nong meeting go kuno kurui norok je buskango boot nangani bagoi borokno kok rinani abhai ward norok ni thani kurikha paikha belai muni kothok bahai muni kothok ya henani sagade je government Tripura no naikoloi tongnai o government ni khoroksa montri Tiprasani hamkrai montri kok sawai tongmani jagao borok kurikha aboni baga bo ma chirikha tamhene chiri norok khana kana chung taisa khana nayan phadi khom muni kothok ang muni suka haisi tamhene chiri nai do Tesa.
Khutung Bai na tango rignai obo ki obostha government chalu goi tongnai sitting government public no borokni o kok samani khana rinna ni bakai borok rigane phunu goi cherai no chung bandi mani hai takap diu chocolate charina chocolate ta kutul de noro ni bagai ko riganai Lachima Singsa balai Lachima Singsa abo hai bai da ko kotor sawi tong ha abo hai bai da edisi nani amhai khanani amhai soknani amhai bai da ha je jaga noro ni meeting misilo borok sikari maya je jaga CM tongmani jaga rutsu khlayo noro kumbulungo o jaga mosamsa borok kari maya noro tipra mothani je jaga guruwa sobara tamo asu lekhenka aboni slai borok bango nung tabuk pano tipra mothani bisingo songothon juda tamo YTF tongo TCF tongo TWF tongo borokno nung ek jaga asu ria alada YTF ni kaisa meeting da khola Central President Faina pu YTF ni kaisa meeting asu ready bubagara gulisi maroko bubagara ta khobdiku YTF ni President Faina ni amhai jaga program faina ni hine kaisa meeting call khaila হাজার borok paisa pano হাজার tini YTF ni President obo CM ya bo YTF ni presidency tini noroka CM tui tongoi si khumulung hai jaga o bomsuk Lachima Singsa mo osung lachimung abo kuno AI photo ya AI ta hisab ni norok kahko phunu kana abo kuno AI ya babsom abo kuno AI ya abo real photo drone bai namani photo abo kuno AI ya aro kuno AI kurui azga amsu borok screen no riru photo hinte sa nai na jinoro abo phang borok kurui boroni logi borona hamjangnai kuri kha haise tabuk hamjangnai kuri ni bagano borok osungu ble hamjangnai kuri ni bagano borok amsu kisi sable tabang hamjangnai kuri chakan noro joli jak sabano Enggak hamjangnai no tongo ke tini tamongai noro ne rutsu asu borok komba korka siam tongo ni jaga amsu borok kom ke amo Lachima Singsa yadi ba dalai Lachima Singsa haise mane norok jumla borok obo sawai mankha norok jumla hine no tini borok okhriya ang saw hine norok khao ta nangjak di ta joli jak di ano joli kuno faida nglang norok ni chung je nukmane abosi saw norok na hamjangnai kuri kha norok ni je imang nugoi tongmane oi imang abo nugya phanong kha haisi 26 edisi dokol khainane 28 ta ni bising 28 ta je edisi government asu goi tongnai tipramo thakangkai abo khali 6টা বাজি tong sob সময় 6টা নরখা 12টা বুঝি খাদা কক বরখা যত 6টা বাজি tong নরখা 12টা বাজি tong যে সিটিং গভর্নমেন্ট সে ছায়া খচুং বুসু সিট মানো 21 টা 22 টা সে সাউই tong পুরা সাইয়া দেব যে সিটিং গভর্নমেন্ট এডিসি নি 21 টা 22 টা ni কক সাউই tong ko tabo 28 টা ni কক thang সাউয়া ko 25 টা সে লাইয়া ko boroksi inge nungkhai 28 টা ni bisingo 28 টা se nabaina nge tipra motha korikheu borong mote khai 26 nge tipra motha ses palis kumasuk sinai haita hainable sekang norne logi o borok phunuk di norne logi o borok karigra di aboni jagulo norok dokhol khainani fokol khainani abo norok aproban sudi social media phai bui bai memes ta sanam dak di ha borok kurui chirkhogoi tongo ta kutul bai di regenai mannai je kutulnai bomaya amsuk Lachima Singsa dunia boro tong sagade
koroksa sitting government ungoi kaisa rajyo no naikol tongna rajyo no government sanamjak songchajak government borok ni bagoi kafrajak borok meeting o asuri maya ni bagai kafrajak meeting o borok kari maya ni bagai kafrajak Asuk Lachima Singsa koroksa government sitting government tutui dunia te tam khai tong bahage kathang tong kan norok Asuk keda Lachima Singsa tongmani jagolo bo norte ko kotor sawai tong hai da babso ha o je ang tipramo thane kokno sawano tipramo thorno kun dino nor samar khana khanaka ta thangbai de obo manglak kha khanaka jaga sir oi maya jaga asuknani kuluya kaisa hol nogo khake hol no kuplo mungoi thangote phataro burung asukna jaga maya ni bagai asukna jaga maya ni bagai karon o tiprasarok thokai jak liya tabuk bujidi chung tiprasa gorib chung nganani nge chung thanai uri ganai nungri khange chung nanai ta angni kok to khananan thangya bole nungri khang nanai ri ganai ang nanai tam nai tongna ba nadi jotono nadi abosi dohol khanani thokai jak liya hai je tiprasarok sibaika wanchuka norok 8 bosoro tam khaika tiprasa ni bagai tiprasa joto taisa riman khai nai bikha kuno gore jumla gabona bayap song o jumla rok te bisi din tonglak khina ang wansogu ang baithang te bisi tonglak o khumulongo public ni slai security by police bangoi tongkha police security by police abosi o public ni slai bangoi tongkha o khumulongo khumulung hai jaga o mane borok aro rochu khlaimani karon ke khumulung to main TTADC ni main bele jaga ngaro kicha borno lori rigana phunukana chini fan chung busu jora tui buskango phainani bagoi fan thonjak jono nukoi public te bukha golioi chungbai baksa phaithung phunukana himanile borse lazimung chawai ses borok kurui ni bagai Asuk lazimung ngebayap songo no ko kotor sama baisimi unglak ko kotor sama baisimi unglak borongni je system borongni je samung khlaimani system public nukha chung sawai manka borok bahai borok tongna tongya decide khane abo sabo chung sible na bo bikas jabor ma chiri khok tongkhai tam khaba tam kha ataistani bisima ataista nanai manai thanai bo bin paijak ha rang puisa bai sim kuno khlai manglak norong thani sarkar tongo rang tongo o rang puisa bai nung rang rikhe ti prasaro nanai kintu tau rikhai nanai abono rikhai nai ata toni kebo nadi phiaba nin buskang no naharoi nung boro thangoi nin future sanamoi talang namusung abo nung baithang no decide khadi angnono saya mo thau bud didi angnono saya CPM bud didi angnono saya Congress bud didi angnono abo saya BJP bud tare nung boro rinani abo nung si wansungna nangai amsuka thokai jak tongmani jagolo bo chung jodi boro bai baksa tongoi tongkha ke abo chung baithang no hamjak mani se klaisu dofano hamjak mani ya jamanungo hai singer plus media gotong botam ni bagai thangba bo mane ni bagai sithango mane ni bagai bo jotto kisu semana tipra saba bahage game thongoi tong bebak seman mani jagolo bo thangmani karon tongba amonji men abosi te kustaya tini o reboti hai borok noro nukhana TCF ni joto central members nam rimani abono tui bason di tongo tabo abo habo kirimani hapka boroni kirimani hapka tini borok wansu go hopong mukturi thayang oi tongo tabo obuba kara tam khainani nai tong borok sahor manoi tongo bujedi borokno lori mannai borokno hopong sapong muktrui thangya khlai tone nai o tipra motha abo kaisano
borok te rong no aso pataria borok bo sipem kongres no pataria o mo thano kaisa na borok kiri jak mani thor thor ngoi dong haisi omo kaisa na borok no o kutung siara asuk tongmani khalas khai manai te ke bukuri bukka kok ta sungya no haisi nini o bakwas ko norni bokhorogo kichafano o thot kuroi thing kuroi norok o borok ni utung utung je norok ni leader hinoi choli tongnai je norok ni boss hinoi norok je khaisi khapro ngoi tongmani borok si buibe mim sanamjak tong ulta pulta kok sawai nge norok ni te tam tong sinai baro ha je norok ni boss hinjang na rok si buibai khukti musujak tongo neslajak tongo jolijak tongo kuno kok kaham kuroi dofani baga wansuk mani kuroi tiprasani baga wansuk mani kuroi abor si buibai sisi thutu hinjak tongo kok sanarung yang thani ha nge norok borok ni chamcha si norok nge norok te bahige kok sanai ba borok je resabani hai borok je samani hai norok ba awain sanai are brand alada alada joto ni no bokhorok ani ga ani brand u moduni bokhorok nge bin brand nge ani bokhor ani brand hai nin brand soman soman ke bahai khabe nai ba nukhe borok ni brand nam hai nei norok bo o brand non tui choli tong borok je samani kichale wansuk de wansuk mani nini morji si nini brand nini morji wansuk kok sari ang norok ansari nai video ang sanamoi nai nai singdi man nai bujidi ang mung salia saweman khana borok yang te bisi kok sana thanglia vibe song norok comment khai di thangnai video norok belakhe comment khai ka 300 ta ni upore comment thangka norok ni comment ang poribo nge aro thangka kubangma borok norok ni wansuk mung share khai ka abai ke no o video o norok share khai di je tokhol khainani hinoi wa sirik tongnai rok buskan 2026 ni TT ADC election 28 ta seat dokhol khainai hini sai tongnai rok borok ni khainani sombop da tong himot da tong borok ni o borok ni logi to da tongkhu na borok 2026 so hingke TT ADC o borok kai busu seat mano na 5 ta 10 ta na 20 ta na 25 ta na 28 ta busu mano abonor comment bising sai mano comment bising sai mano ite bisi kok sale abab som belai hambai paithak jora kungoi tong mane bare malai nai next video